Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле дуҫтар! Бәләбәй ҡалаһы Урал Батыр милли мәҙәни үҙәгендә клуб башҡорт ойошмалары етәксеһе булып эшләйем. Бына мин һеҙгә яңы йыл шаршаһына уйынсыҡ эшләп күрһәтәм. Уйынсыҡты эшләр өсөн беҙгә төрлө таҫмалар кәрәк, тәңкәләр кәрәк булыр, пайеткалар төрлөһө. Пластик һауыттарҙан мөмкин эшләргә мына кемнең фантазияһы нисек ҡуша. Мына икенсе төрлө пайеткалар, елемдәр төрлөһөн ҡулланырға мөмкин. Еп, энә, ҡайсы. Бына минең иң беренсе эшләгән уйынсығым ҡурай. Ни өсөн тигәндә ҡурай ул башҡорт халҡының борон-борондан тоғры юлдашы, моңдашы булып торған. Шуның өсөн ҡурай моңон яратам, оҙон көйҙәр йырларға яратам, ҡурайға ҡушылып. Бына икенсеһе. Пластик ҡапҡасты акриловый буяу менән иң беренсе буяп сыҡтым. Сөнки аҡ төҫтәгеһе матурыраҡ булып тойолдо миңәргә. Һәм пластик ҡапҡасты мына тирә-яғын ҡайсы менән киҫеп сыҡтым. Мына киҫтем. Ни өсөн тигәндә, мына таҫма менән йәбештергән ваҡытта таҫманың биҙәктәре бик матур булып күренә ике яҡтан да. Шуның өсөн мин уйланым киҫеп сығырға. Иң беренсе уйынсығыбыҙҙың уртаһын табып, уртаһынан уйым эшләйбеҙ, тишәбеҙ. Шунан бер яҡ осона төйөнсәк эшләйбеҙ. Бер 4-5 тапҡыр төйөнсәк эшләйбеҙ ҙә юл инегә шаршабыҙға элеп ҡуйыр өсөн, шунан бер яғынан да тишәбеҙ. Бына беҙҙең ебебеҙ бик матур ялтырап торған еб. Мөмкин аҡ епте дә ҡулланырға, һары епте ҡулланырға мөмкин. Бер яғынан да төйөнсәк төйнәп ҡуябыҙ, шаршыға элеп ҡуйыр өсөн. Бер генә ҡал. Ҡуйырға мөмкин шуны. Элгәсенә. Хәҙер инде елемде тирә-яғына буяп сығабыҙ. Мин бұл яҡтан башлайым инде уйынсыҡты эш яҡтан. Йәнһеҙерәк еренә, үткән башлаған яғына матурраҡ булһын өсөн, чтоб йәмһеҙ булып тормаһын өсөн, пайеткалар йәбештергән, можно биҙәргә пайеткалар менән. Был елем менән бала-сағалар менән йәбештергә бик тә ҡулланырға һәйбәтерәк дип уйлайым. Бала-сағалар менән уйынсыҡ эшләгәндә. Мына артығын киҫеп ташлайбыҙ инде. Мына беҙ киң таҫмаларҙы уйынсыҡтың тирә-яғына елемде буяп йәбештереп сыҡтым. Ике яҡтан да матур булып биҙәктәре күренеп тора. Ике яғы да матур буласаҡ тип уйлайым. Мына хәҙер пайеткаларҙы йәбештереп сығабыҙ. Иң беренсе елемде буяйбыҙ, һөртәбеҙ. Мына беҙҙең уйынсығыбыҙҙың уртаһы. Мына ҡәләм белән төртөп сыҡтым. Тигеҙ булып йәбештерһен өсөн. Бына ҡурайҙы ялтырауыҡ пайеткаларны нитеп йәбештереп сыҡтыҡ. Хәҙер һабаҡтарын эшләйбеҙ ҡурайҙың. Елем буяп сығабыҙ. Бына мин бәләкәй ялтырауыҡ пайеткаларҙы йәбештереп сыҡтым ҡурайҙың һабаҡтарына. Тағын
Мынанда мотор итеп бәләкәй вак пайеткаларны хәзер ябештырам, иң беренче гелемне буяйм да. Сулпылар булып торырга мотор булып. Бына бит бәләкәй пайеткаларны сулпылар урынына тегеп, итеп ябештырып куйдык. Хәзер инде менә тәңкәләрне тегеп куйырга уйлыйм менә. Шулай мотор булыр дип уйлыйм. Ялтырау куйдык дип алып тагын. Иң беренче уртаһынан, менә уртаһын табабыз. Бер уртадан берәүне тегәбез. Шуннан тирә-ягына икәүне тегәбез. Бына дуслар, без уенсыгыбызны эшләп биттек. Теләгегез икән, икенче ягында мотор итеп шулай пайеткалар белән эшләп куярга мөмкин. Сезне, кадерле дуслар, яңа ел менән котлайм. Киләсе сорашканга тиклем һау булыгыз.